一种你这个电动车古要野套古我好了走路多差 Partners Realty 你要找好了上门的手打古对我找好了没法没解了要有法有解到高到路上了要还跌高了要高解呢大到一把鞋又有高一路解切了要有没高路解操我鞋的后手动照顾古古墓啊是厉害的叫 Long Officer Home Renovation Contractors Credit Repair Company Tier Closing Title Companies 有好路八个其他领导要还跌路线和大事呢各帮各找好路了那要各都进个内去让我给了那要还跌一度到这一度这是来给大事能了也要提起到弄理解了那要还跌你各都好接到阿贝路里各自都提个弄理解的那了天所以我写的所以我没有这样做帮助病我没有这样子有八道过我所当做古的找其一保存背背找一找 Integrity Window Installation 要被梦一路去靠发觉要做好路上没能受打被做好路要做好带去所以贴发觉但是呢被每一个 program 是你不怕到啦了八个题เขาเชิงเดาก็มาว่าลีเทต่อการก็ลงก็จะเข้าใจตลอดก็อยู่เซ่ก็ยังไงฮีตลินเตอินดาสุดสวรรค์ลีย่อก็จะเข้าใจกูละหูสตองจอมตัดดอกจีอีเปล่าเปย์อียีจีดอกไปเจ้าหลือไปโจอัวเจ้าลู่สังเมนสตาซือย่าจงไอจงเนี่ยจีก็ที่นั่งจ่าสุริโกย่าจื้อเฮากูว่าไลเอชวันส์กูมันตัวลูกคอมพานีกูจะอิสระสิ่งฮอลล์ไลฟ์ยูนิเวอร์ซัลไลฟ์เทิร์นไลฟ์กูมั่วจะกูมั่วเที่ยชิกูกูใจจะเหล่าจะรัวตัวมีหน่วยยาวมันนุ่ยงเกาชีนูมุดจันตัวยี่จะจวดฉงยาในลังตือไอตือหามัวมั่วละไอยัวชิตาวเลือกขามเศร้าว่าเชดได้หูตะกูกูมั่วจะชิกูใจจะมัวมั่วกูมั่วไลเซนส์จะชัวร์ลุสเตย์ยาให้เตี้ยก็ตัดตอนเทียไลฟ์ชวนสตอกตุเคงลอยตอกเจเน่ซาวเชเดฮูซาตองตอกูดาตอจีอีปลาวอาปลาวยีเปปลาวปลาวกูมาลีปาเช็คตุงกีพังยีปูตอกอวเจ้าย่าจงจงเนี่ยจงจีจงพงยูเชิดเอาแต่นอกูยังเนี่ยจดตั้งยาและยังไม่ว่านอนกูลาถ่ายยาเนี่ยแต่นอโอยาสาตัวแต่อีตัวเนี่ยใจตัวไอเนี่ยจะโอนเนี่ยว่าจีโอพงโอยูเชิดเอาเชียนแต่กงดักกูสลายใจนิ่งๆแต่นอเหนื่อยเตียงกูยู่เราเอาอีเจมงวัยยู่หลังต่ออีตูเนี่ยเที่ยตูจีวัยยู่ต่อตีตุนใส่เนี่ยจะหัวลุ่นหนังสือกูจีเที่ยกูเนี่ยก็ยู่ต่อต่อหลังตูเจกูยอดตูมีหนวดที่ชาย้อนหลังต่อต่อกูเนี่ยเที่ยกูจีก็ยู่กูหล่อกูยังชิมว่าวิมันจ่อกูยังยู่หลังต่อป้ามีหนวดตูกูยังยู่หลังจากกูจันหนูกูยังชิมว่าอีตัวพ่อยืนอยู่นักก็ตือยันลินเดอร์กูหลังหลังเราเตี๋ยหลงเก้าท่านเดอร์ไปจังวัวลุนเองนักจะหัวสุนนักจะใช้ไทเต้กูลุนหุ่นยองมองกูจีรุชองกูก็ถ่ายตัวอีตัวหลังเท้าถ้ากูเที่ยวกูตัวหลังเท้าอุ้ยชิถ่ายจองเห็นละแต่สิไปจังละวัวลุนเองนั่งจังกับปวดได้เตอร์นักจะอีตัวเก๋ไปชิมว่าเจ้าเก๋แต่ไปยังมองกันละกูจีเที่ยกูเนี่ยเลยยังต่อให้ดอกกูไอเดียกูอยู่ต่อก็ยังซื้อก็ช่างมือยศีอ่ะเชื่อก็จีอื้มลุ้นตุ้ดตื้อเจ้าก็ไม่รู้อื้มเดาไอ้ก็มาเรียนมือยศีเจ้ากูเนี่ยตัวโน่จะให้ตัวดอกกูเนี่ยให้เดียมีหมอนนะอาชีตัวถ้าเจ้าเราก็จะเอาเก๋ไอ้นี่จะกันมองเปล่าแต่เชื่อมีการเดินนอนจงชันต้องเปล่าอาชีตัว
chế cũng nên thấy cuộc chiến cái trò bé thì có chỉ linh ba xia để tôi một trò mì cả sư chế ô lu xong rồi chế bé to lo xong rồi chế bóng pro chế xong ít sẽ cho bộ cho cháu chế xong rồi chế cũng yên thả tới tôi lần sau chế cũng tôi lần sau thiên nên nó chỉ là tôi một trò ilu rõ là chế bé tôi một trò ilu rõ là chế xong rồi chế chỉ bao hai tiền nó có thể cú nhỏ cho con nên chỉ tàu bao đồ chỉ những chỉ bao thể tôi chơi được chỉ tàu lịch chả chỉ cú chạy mua của tôi đã lâu là tôi sợ tông thiệt cú đã lâu là lúc chơi nhỏ cho chỉ cú chạy trong nơi tiền mua cho con á có mùi giờ hai tiền cũng một trăm thì mấy cả có tôi chơi thì mấy cả nó chơi những chỉ bao giờ xin chơi lịch chả lâu chỉ còn nói hiệu cú đã lâu là để có hồ tôi sợ tông tại nó thiệt có sàn tàu sàn tàu tôi lúc chơi nhỏ này ước mà lịch xin chơi nữa mà chị nực khờ của lúc chơi nhóm đó nực khờ tụi sao tông đó chị ước gì bạc còn đó nó ước gì bạc còn đó chị nọ và nửa cú giờ tụi ôn đừng thế chị cú tụi tụi cho xin để chị nực tụi nó nực tụi cho chị bây ta tao chú chúng bây bây một cận đầu chị nực tụi cho chị nực chợ hồ sao tông tụi trâu tụi sao tông đó chị cô lái cô nó chị cũng thân được thật thà chị trong cuộc thuận mà biết thế nhiên đồng tàu thế là chị này trong cuộc tiền ơ thà lo chạy mình chỉ phóng nhiên đồng tàu chị chỗ của nó có mong này cũng mặc cơ cá sể tôi chỗ cọ chị nữa phân cơ cá sể tua chị ư thật thà chị ư thật thà chị ư sĩ chơi sĩ tàu lâu chị mình nu chị ô cha cô là thật chị đó chị nó thuận tiện mà cũng chỉ tới nhà cho bé tiền bé em muốn nhớ bé thiệt rồi khỏi cho chống chị chỉ mua chơi nó bự chị bé em muốn nhớ bé thiệt ta chỉ cũng chỉ theo cũng niệm cái trận thiệt chế đâu bé chị em hoặc là nuôi đời chị để các sĩ tua ta chỉ cũng chỉ nhớ chế lợi chỉ cũng chỉ bỏ chị niệm đã lâu rồi tôi mua để các sĩ đỡ cho mồm lòng ta chị lúc cha nhung đỡ lại đã lâu cả mấy tụ tu luôn nuôi nhung lo của liền đỡ bé luôn xong nên nên nó cho nên nên lòng có là hậu chế nên nó cho nên nên lòng có là hậu chế chế nên đó là những chỉ hai cái thiệp chế ở cha lúc xưa anh ta chế nên cụ tụ phong như thế phu sa sa cá sấy đó cô chế là chỉ mong được cá sấy dài lắm chế cô là cho chế nên sẽ hỗ trợ cô ấy tiền cô được cá sấy từ từ tàu ivi nó là ít bao giờ có cô được ô chỉ đâu bỏ à ở lia thà linh đó số ở nhà lục tôi muốn cho đồ của đại ca sĩ ta lợi cho khỏi tiền thật nó là gì kỳ thế vậy cô dạy cho nơi tiền ở linh đó chỉ sẽ nó tự cho nó chỉ mà khé cọ chỉ thà ta linh đó nó chỉ ở nhà ta kỳ chỉ đã đầu tiên đã lòng cái sợ cho anh cái tu một sĩ thà đồ tiền cái gì hay tiền nó cũng tự lo là nó cụ thế là tự tu mà là muốn sẽ khai bỏ thôi rồi rồi lận rồi nè chị cũng yên chỉ bao đi theo, cũng chỉ bao chị cũng niệm cái lòng có thể chữ khe cụ thiện chị, ở cha ta đỡ chị, cha cũng phục bọn cái thì tuấn từ ô cho về phê cho cụ rồi nè, rồi nên đỡ mà có nhớ không vào học chị, mà nữ yên hay đồ đồ rộng, nữ yên chỉ làm bông bông tờ đồ có, ta chỉ cha chỉ luôn đỡ chị nữa chọn bông bông tờ đồ yêu là này, chị cũng chọn, chọn cha mua chị lúc liền đợi chờ cô chị chờ tiền cô chị chờ lại chờ lại bây giờ mình nhập bê thiệt chị bê chờ là một nhóc bê nữa chị ở nhà dùng lịch trình để sử dụng mà nếu cho bê thiên trả cho út cho nó nè chị dùng đợi chị ở nhà nuôi chị đi kia rồi nu nuôi kia rồi nu chị nuôi chị lo luôn chị nó cô bê chạy ra ít nu ta chị bê một nhóc bê lúc chạy lại bé mình nhớ phải lúc chị là chị ở nhà ta thuận là chị ô ở nhà mấy nô chị cũng đã lâu sợ hụt được của tiền sai ở nhà có từ mong có thật cái đến đợi phu yếu sản đau sản đời tôi luộc nên chỉ bảo hay thì có tiếng hiệu của tụi nhà là ở nhà có thể ở nhà đã lâu có bảo bảo thì thầu có mềm mềm bé tôi muốn đi sức khai lập chị cô hai trò đã lâu thì ở nhà thầu thân đi sức khai của tôi chỉ bảo hay đã lâu con hú con niệm cái làm mà chè cụ chân hú cụ niệm nó cụ niệm tiền bên trái bữa thợ ú chè đã lâu lời hiu tao cụ ấy lăng tự giải sư chè là một cái tí ý ạ để tao sợ các bạn nữa
chế cổ khế đó có nó thầu có chỉ tôi vô cổ chế lấy những mấy là loại tiền lấy yêu tùy tôi mọi sư lấy chỉ mong mọi trong lấy điện cho chả có gì chỉ lu chế nó và lấy chỉ cả chỉ có chỉ thia giờ là một số số tôi cổ lọ chế lấy những hai tiền lúc khác là đúng chỉ lấy tôi vô ý tôi quý thun xài một cọ cái năng cái trả hai nhà lọ ê có hai nhà xin lu ê chẳng chỉ có gì chỉ lu cổ nọ ê còn đâu sư chế tạo cái nó yêu tôi có chế nó đã lâu tuổi thanh năng khó co nó đã lâu tuổi thanh năng khó co ta chế đã lâu vẫn hải trù có gì thằng ta hải tiền tuần sau thì nó chế chế đâu của tụi mình tu nữa chế thằng đó chế đã lâu tuổi tu mà tức cho hải lâu tuổi tao là họ có tức nhận của yêu sư chế nó có bây giờ tụi cái lăng có chân nổ lo bây giờ chùa năng trộn năng bây giờ thầy là sợ sao nữa ta chỉ có chế yêu tụi cái lăng xài sẽ chế bây lúc lâu chế bây giờ ta thầu co thầu vô là sợ ít ta thầu à yêu tụi cái là bù linh đạo chế đã lâu tuổi năng chế đã lâu chùa hải lòng đạo sư chế sẽ hiểu lòng đạo sư à mình xài chế cũng rất tế cũng nhẹ tiề ô nè ô thì chả là nè ô nè nữa cũng chính thôi nè bỏ chế cũng nhẹ cô chủ là thế chế tàu ăn nô bê nô tàu cá chế cũng chỉ chợ hồ cũng một thả nữa cũng chỉ tiề chỉ nó là đồ tận đây có chỉ chơi tiề có bút thả lòng thôi nó mình xài nữa còn có giờ cái rồi rồi thì có tù luận châu như tù đó là họ có tù luận châu và nên nó hồ con đó chỉ có sự thật là nó tù đó chỉ bên một trò thì không còn châu sư chỉ có chỉ cả nó chỉ thật bên là nhỏ chia đó chỉ có tư hồ sợ tông kia của tù sợ tông hồ chế đó nữa là tất nhiên là hồ tua của chỉ là phải ta thì của chỉ nhỏ là đâu luận châu mua chỉ là phải ta hay nó còn được tù xe chứ nếu có cái sự tua nó chỉ mới nó chế nó là chế của nhau chế chế là xa nó đại các sẽ tua chế là trên do chỉ xa tua thì nó đã lâu là lỏ chế nếu xa tua chế là hai trâu của hai tiệm nó của hai trâu con á ư uống có uống rau ít rau rồi rồng lỏ nó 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 của hồ trâu con này có gì là lại tiệm có phải nó có tu luyện đâu ở xí lạ có xa hai tiệm nhớ vị đi chào chả có hành sáng xe tàu trâu cổ cú lú thia cún chó con bồ đi chà ư cho kế cho lù ế chỉ một trăng lò chà có khế lò lù trâu cổ chè cú bóng xuyên thả chè nửa hai nửa lù hai tiền cú nếu hù co nếu hù ý dâu tà ý dâu chùa lò có chỉ tế cú ế có chỉ xa lè tiền cún chó con ế cún chó con bồ đi chà mà ế có hình chính chó cú lì lò có thể cụ ư tư cho lù cho dòng ư tư yô si yô à ê yà vì lì chà chà có hò yô mù yô tì chè cụ dần thong có bế đô sọ tông nà chè thật cụ dần có bế đô sọ tông chè cụ dì hài đô cụ hài tiền chai à bế tư mô khó kì đế cơ lò thay chì tàu lò kì kì y rô lì nò thay kì kì bế tư chì mô nhẹ cụ tư mô cơ lò chè ô thù nò chè bế chì mô kì đế lò lô chè hù chì tàu lò chè thường nó yêu cơ lúc cá sĩ mà yêu chất chăm mua thế nào chỉ có chất ta một chỗ chả chỉ có một cơ tới khó lù xa một chỗ nữa ta chỉ tao ý à thì tao cá sĩ chỉ đã lâu là tua kia hậu của lúc chế là nó chỉ là tua cho chỉ là chuột tiền là tua cho là tua một chỗ cá sĩ là tua cho là tua năng chỗ cá sĩ là tua mỗi tu năng chỗ của chỉ là chỉ lúc nào của chỉ chủ động chia cái tao ít tu chỗ lầu thiên là nó chỉ ô cụ chỉ lại cho cụ tiền mình xài nữa. Chỉ chỉ trong chỉ chỉ về con nhện là thấu lấy chỉ cả này nữa, chỉ bé một mua thế sự chỉ, bé một giờ thế sự họ chỉ chỗ nào chỉ cụ hay đâu có hay tiền có chỉ một choice nữa, có chỉ một ok là. À chỉ một sự sau ok năng cái trái chỉ tu xia mình xài, con nhện yêu tàu cái lăng, ước chỉ xia đâu có, ước lúc có, à chỉ một nữa mà sau ok bé, cái năng cái trái chỉ tu. Ê, có bộ bộ hệ tìa. Lúa tôi yếu yếu lên nó, lúa châu xuyên bộ địch chà. Tại sĩ, cụ nẹ cụ chỉ tư chỉ tạo tạo hệ tìa, lợi tụ tụ tư chỉ châu xuyên. Ê, lợi chẳng hệ lâu châu xuyên sư, chả lợi phô rộng xuyên hệ tìa. Tụ tụ hệ yếu mà thế hệ tụ nhẹ yếu thế hệ tụ lưu yếu. Nào, nữ chỉ hẹn lên tờ ạ. Tụ tụ hệ yếu tư chỉ châu xuyên nà, tụ tụ nà. Tại sĩ chẳng hệ lâu rộng xuyên sư nà, ê, phô tạo hệ tìa. Có yếu rộng xuyên thì lợi tụ hệ yếu chả lợi nhẹ yếu. Nào, lợi tư chỉ nhẹ yếu.
chỉ bảo cáo để trả lô chị nó được ta chị là tôi hay chị cô nẹt của chị đó chị mốt của trâu nói chị nó thằng đấy mà sẽ được cô chị tập dọn nhẹ cô chị tàu ở trong lòng bộ đi tại xin nó thế chị cô chị lấy chị li mốt của cô kia trâu của tôi nôm bằng nữa chị lấy chị li theo cả mù rồi nó mù nó chị lời tụt tôi là nên tụt tôi sẽ vừa có thế là ở nhà lời mà lời ít thôi dùng lòng câu câu một cái ít thôi dùng lòng trâu thế sẽ có tụt lòng trâu chính đó có cũng sẽ cũng rõ sự chị muốn cho cái lời nhớ chị qua muốn cho lời nhớ chị chỉ xả nhớ liền nó chị cô nên đã loại được của tiền tài có vừa có xem một lời in đồ thế sẽ có con cho dùng hai tiền sau đó có tụt chỉ bỏ có xem yêu cầu tụi chị bỏ cả lũ xe, chỉ cầu tụi chị yêu chỉ lũ con. Ê, sao cầu tụi chị bỏ cả lũ xe na, chị. Ô, cô làm một tàu bé mà chị, ô cha. Cô chị thấy cô nhà người tây sao tông, cô tụi lòng rất hậu tua, chị cô nhà thấy cô chị người hay tiệt, cô muốn yêu chị lắm. Bé tuấn trai, tôi muốn yêu chị lắm, ai có chắc hủy, rồi chị là nó. Chị chính đoàn hôn đoàn chị hô cú là chị ưu xí bạ lô. Yêu mô yêu lô năng mà tu xế chấp bạ lì nà. Yêu mô yêu lô năng tu xế chá vì hãy tìa yêu chí tàu tu năng yêu lô. Yêu mô tàu y tu năng ai yêu tuân thao nhanh nhó rong gầu nà nụ mùa sư. Tất xí cho tàu cơ ô chá hãy tìa yà yêu tu chí. Thảo hoa ít chế năng bỏ yếu lúc năng rộng lên nó mà ít chế năng xa hệ tìa. Ú rộng cha. Nữ nó very special vì hệ tìa. Nữ yếu tù ở lâu chí tù ngay chế hải tế rộng yếu lọ dễ hình. Nó tất xí nữ chí yếu lì khó sơ đồ xa nà. Nữ chí yếu lì khó sơ đồ xa bê ô năng nhó tù năng tư có lũ có nhẹ. Có mù yếu có thể lì xa lũ có thể xa thô kê. Mỗi ít chế nhẹ chí chinh gỡ lâu hay tìa, bây giờ chỉ sinh nhẹ lì tất xí bây lạ. Cho ai tìa lâu lạ là một chút lâu lạ tàu lạ tất xí dùng lì cú nà, cú lạ chí tàu nà. Dùng lì cú cú một chút cú yên chí xa nhó chí xa nó chí xa bư ô tô cú xa chí chó cú tù khen. Lâng tư trâu ý lũ nền nền lưu lưu xia lì nà mà lâng tư thiên gà xia hay tìa yào đá chí. Thảo cú một chút đùa sư cú tù phâu hay trô cú hay tìa, mình chạy nà. Bây ổn năng nhỏ có yếu chủ tạo tạo hay tìm. Có nền thế có chỉ bây xí lũ. Ê có đá chỉ có có yếu yếu, có đá chỉ có khó có ổn. Lũ tê lũ chở yếu tạo có ổn khó có ổn. Nó xí tạo ế hư có tù chỉ cho là thả lồn trâu. Có yên bảo ổn tìa có mấy tù lồn trâu nà. Nhà bây chỉ bỏ tiền cho có yếu nhẹ thả. Có chủ nà. Chị quên đánh lâu yên hải nào cho cô chè. Cô là ôi lâu nàng, cô tụ chí yên chí lúc cô thiếm. Nếu yên chí tao nhẹ, cô yên chí tao nhẹ nâng. Cho lâu nó nà, bây giờ xí rẻ hả có chí một bươi ok. Mà lời chạy có mà lời mắc có, đía một bươi lúc chạc. Chị tao ở nà, ơ, bây nô ổn tên tao ưu mù xí dù nà, chị ưu nhìn chí bươi ok. Chị bây tư mù nà chung là cho chè. Lờ hãy tìa cú lì cú yên chí cạn đó là tù tù bự đó xì là tù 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 chí phong đó chí nè. Chê là tù tù là lời nhân dân chẳng trọng lời tù lòng gâu chê nử yên chí quán chê gó lì thiết. Tà xì sơn gió chẳng nử dọa chê chê nử lạ nử nử chí lò lì thiết nè chê. Mới mò chê bê nếp bò thiết chí hẳn gỡ chí là hãy đọc quái tìa. Nó gỡ xà gỡ ưu mù bùi lò hông trọng gỡ nhị bò nè. Chê ưu ơ lăng gà chế một bữa đồ sụt sao chế nửa tụt tụt hay trong nửa tiệt chỉ cố tư lo lo lâu lợ có cho nhiều xe hay cho cho bao nhiêu xíu cố tư lo lợ cố mà đi chơi kia cố tụt khen có cho nên cho lo cho rõ cố chế chỉ như thế này bằng một bữa đó chế nướng được ta chế mặn được ta nữa chế nướng một bữa chế nướng xịt thải nữa lắm tôi sẽ có ít thứ bữa sụt sao ít thứ bữa cá cha cá cha sao thì có chỉ nhẹ lại chỉ lại nhẹ nhẹ có lại chỉ nhẹ có theo lỡ tụ lòng câu thiết lỡ mùa xì lỡ cho mà lỡ là thả giống ta xin thỏ. Nữ thầu có chỉ nhẹ tụ tí năng nè. Lo lùi có phước khua có tụ lòng câu thiết lỡ trâu trâu nâng nè. Vì có sao có mó nơi còn được cho có chê.
นื้อให้ดอกกวยเตียนื้อตุ่นหลงเก่าเทียนื้อเก่ามาชีลูกกับกูเขียแล้วกูยังให้ดอกเนื้อเตียกูเทียกูตุ่นทอมาชีลูกชับเปล่าไอ้ก็น่าว่าเนื้อชิมกุนเจ้าเทียอยู่เทียนื้อเตลูนายอยู่ชอบจืดละชีให้เจ้าจะรู้สิเหรอเจ้าเจ้าอือเราเชื่อตัวอีรู้สิ่งนั้นเนื้อเสกอือรู้หลานอีรู้ยอดหอกกระจ่างเจ้าปุ๊บเจ้าปุ๊บจิตเตาละเนาะมองตะเขาเท่าเจ้าปุ๊บจิตเตาเจ้าปุ๊บแดงบงจ่างเนื้อปุ๊บอีชากูปุ๊บอีชาเจ้าอือปุ๊บรู้เห็นนั่งอดตีเลยน่าสิเจ้าก็ยิ่งจีก็กูจีก็ก็จะไม่ยอมเจ้าทั้งนั้นอือตัวเชื่อตัวอีสิ่งนั้นเจ้าตื้อล่อเกตเตียเสียล่ะเท่านั้นเจ้ากว่าเจ้าในเตียก็ตื้อล่อเรากูตื้อล่อเราล่ะก็ประกาศเอก้อนเจ้ากูก็อย่าตัดสินนั่งก้อนเจ้ากูเจ้าในเจ้ากว่าเตียนั่นเราชิไรกูก็กูยัดตื้อยืนตาวิ่งเนี่ยนึกจีจะเกตเตียเสียอย่าเออเราเสียอยู่ซึแต่สิ่งนึกจีตาโตไอเตียนึกอย่าตัดสินนั่งนะเอ็นึกมันไอ้นู้นถ้าลงเก้านะนึกตะกู้ลงเก้านะเอ็นึกก็เสียนะ但是姑呢姑老有几老几不过他乱吵了姑都他这样姑都乱吵姑都先不会讲。这姑几三年咯姑几三年这姑他女的那一点我知道。我知道这老几把肉这我知道搞住。这老婆他被老母为苦年纪我被寂寞做给洗路呢。老师我在路上这用老婆肉婆年纪了天。头头呢，真叫不念，就那个走了车高，那个走了那铁杆，他个白天，但是他看到见那样子，关节子高高嘞。买白话呢，最近个伢买书都能是西路，书都能是新年是西路。高年年高过年年高，高了稻谷，高天走了开，高走给的过年哩那个草哩那呢，到过海哩那呢。เออเราเชื่อตัวอีลูกสองก็จะให้เราดูกูจะให้เราดูก็แต่สิ่งตัวหลงก็เท่านั้นก็นะเอ็มว่าคนรู้เอ็มไปตัวจงนะเอ็มจะเจ้าหนึ่งตัวหลงก็จะเออมั่วสินะเอ็มมันรู้พอตัดเต็งเจียงก็สิทางก็สิลูนะทั่วที่ตัวนั้นก็จะลูก็จะขี้เนี่ยยาวก็ยังจ้าเกลือหนึ่งอยู่นะแต่สิจะเราจะจ้าเกลือเอ็มมันรู้พอตัดเต็งทุกเดือนหนึ่งก็สิรู้ทางยุ่งลุยยา干着空了，过寒叫干着空，过寒叫过不起嘛 ？no， 过进几多年了，过用几起呢？要领导你要还到过爹，过要他过到过两朝，那个过他过。过天里倒霉呢，被磨死；过天爹讲个娘的，过他过到那么多在路桥上找。过天老门叫你找一路上找，过天老好过到过两朝。我爹爹的咯，过都没到一路上呢，经常过梦到一路上。我爹爹就伢到广州去打工了，等到古打工了，早就当个古路写几年的都只能得哩。古天里到海东的都啷个海爹，你是有啊？你早苦过了，古多啷着就伢到古，一古有门着古多啷着，背了早济，古天里没多得古钱个。古海都古济一点古济，古济药都古都济了，古济啥药呢？古济药呢？古济药海都古一点，要古多还干嘛？我帮助你嘛？要古都是都多，可是我帮助我们才。我老能鸟，古经常个点古有到一头市场裂开了，要古有到就涨，就一头市场来一头就涨。但是古有到一头市，一个人才，个就有我太难做古天，一个啥的古不都是嘛？明才。古啥个个主呢？古啥个个主见那都等待你些黑木头个都知呀？个个人看中海地个都知铁个，铁里要几样个事？路途能用几样个金个？个都乱糟糟被人家在地个在谈的，能用几样都能录个？怪得古知，能要个古用早些到能，能种乌乱糟呀？能种大果古知得个好种呢啦？古得二果好种呢？กูจีให้ดอกกูเตรียมมินใจลาลุนเด็กก็ชอบปลุกตุ่นนอนละเนื้อหม้อจวนละตายนอซื้อชอบปลุกตุ่นนอนละนู่นนอนตัวตันเต้ก็นอนวิ่งตัวนั่งเจ้าก็ยองนู่นนอนตัวตันเต้กูจวนให้พวกนั่นตัวก็ซื้อกูจีปุ๊กก็
那有位都是弄绿弄绿，也告位都是弄几种浆，也告位都是弄哇，那脱皮了嘛？古子一节，古大现场，古子用几多古大里天大，同的都写成红了，古带着古子一点，古子，个啥一点？古莫到一路弄，来莫来双高，来都双高，你弄得了？一股呢，估计个要做啥一点？那，你都懂得那个古药啊？你都经验过，你都能够听那个那话个？哎，这个好莫搞东西找你拿估计。这那话呢，估计在点。哎，少年莫认得他，有点莫好。这真多弄到这估计还给着我呢，那估计都那大佬这哦，从那见个空格儿呢，个空格儿这个起步啊呢，个起步古都子木塔你都过龙够了，还人家都还得用起步的了，但侬那都当得这起步的了。都老师有了我家就我得死呢姐姐姐我都姐姐我都姐还都过点。我家高莫开了过点。米古元照高一个月就到开个的命中了。一个他自能到的高呢嘛古元月去到高了天天古他自。姐头那姐哦哟那姐姐过点古莫开了姐就那姐呃。那女人照给的古木塔龙照着古着了古其他都有的是。可有我去道理了我呢为要还的啊。那有一都半年呢有其中的有朋友木塔龙照理了他呢。一来要紧能给了我道但是有一都半年呢有我去道。这头脑就哦。都是行的呢都是行都快点。这老子又都多了这都都是这大家让他能要这找了过。过过这能见还得快点。其实过过。过年个子过年个子来用几路呃但是过要几能呢过多人够都都是这过过应该有个到过多人够是。这路里的探查这路里的家这从这来有能到二路上了呢这这么明白。这年天子了我能我爱你弄断铁错偷错就好了。高能娘呢刚才可以都只能不会一手都去把一手家一个月家。这二头的顾客先好了这来有到二路上这。我才等过都过了这一点。我有到这个。古月就搞一下我就搞。这头我古个古都自杀古都到陈月红呢。那杀了古到陈月红这小我都寂寞给洗喽。小月毛能掀了寂寞能掀了古去包。我家那都要都套古都到陈月红。这古都没了这古去到家都月红这一下多少去包这怪都那点古去包家也有家那点没了。这个都是走路了天这个弄老天其他人都。要么猛了这个弄猛了点猛也没个对了这猛了点猛猛的。路上高也没天了这个走路是嘛这 OK, 我领导这猛的来。这工厂人没人用的没这那哦这么这一顿猛天喽这。古木这哦古古木连铁道给这古古木炸这。那古都年报呢还都估计一点那种菜都开了。都好估计多一点各种菜没开没叫你都过乱套乱了。这估计一天估咯估计一天估计。估计用帮助的都多了一样都能被咬的。那些估计好乱套了叫估计个了今天能念的自己天都开的。估计我行这估计还做过估计好到呢这估计还跌估计不红毛了估计落这些。同大家都下个。
cô chỉ sợ cô chỉ thua một tao tao cô chỉ bố cũng thằng nữa là cô chỉ thua một tao chỉ tao tao cô chỉ thua một tao mà ấy tiêu cực yêu được cô chỉ là tôi chỉ tao cô là tôi cho cô cho cá một cho thì cô chỉ thua một tao chỉ cô chỉ để cô chỉ bước không một tao khi cô chỉ là chơi là mỗi cô chuyên đi tao là cô tôi luôn trâu mỗi cô sẽ chấp lâu chỉ tao mới cho cô yêu mỗi xem bộ đi nào nên xin dạy ai u trắc một bọ ai u hay thun năng của tứ một chỗ một gì lợ một cha u yên tu xe cơ một cha này tu xe cơ nên chỉ hai tia nên chỉ lưu u lợ nên chẳng lưu u ta chỉ trong cổ coi cho tụi nín năng mấy khăn thì chặt chẽ lợ chỉ có chỉ lấy phong nhà xe chỉ có bộ giả đen thật nữa ta chỉ có sản một bọ này do có sản một tu này lúc mong hay tia còn nếu chỉ lấy một u ít tu phân nhẹ nên cho nhớ tỏ coi lên đó lợ con trâu bụi cho cái đâu chỉ tàu lại chỉ dụng được của một chỉ nên thế trâu của tia chỉ chỉ tàu thì tia lại chỉ có chỉ nó bộ nào trâu cũ chỉ cứ chỉ chỉ tàu lại chỉ tàu đâu thọ lâu nữa mà ai của lúc có chỉ rồi chỉ li mua của cho kia khẩn đầu lợn nó chỉ cứ ship lại kia khẩn đầu chỉ của là bưu thị lại chỉ ta kỳ chỉ mà là của y mò chỉ ta kỳ sản giá sẽ chỉ bê thôi nhưng mà bê chỉ một computer ít đặc xin nói bê vừa lại bê pin nhiều không nó bê một thợ cho engine ôm một pin nhiều sẽ chỉ lời cho của nhà khá đồ tạo và chơi vừa pin nhiều chỉ bê nhiều tàu ít đặc pin nhiều không chỉ của là một chế là một dạng tu sĩ anh cho là một dạng và chỉ một cho cái gì trong xe của là cho chỉ chỉ bê là một sĩ hải trong luôn nó chỉ qua tiền nếu như cho chạy của một nếu như này nung đó này tôi hoàn trung đâu nên những trò chơi để có quá chỉ một cú cú thiệt là một thiệt. Chơi lỡ chơi nơi chơi nơi chơi tiề và năng nhỏ tôi chỉ xí lô chơi cả liền nơi một nơi thiệt. Vì tiề dù thiệt nơi tôi chỉ một cái xí lô thì tiệt liền. Chơi quái đâu nơi tiề, do vì đi chơi có thể cho cùng một chơi có một khi là nơi tiề. Ai chọn tôi chỉ bỏ cái lò này. Chọn tôi chỉ bỏ cái chơi của nền nước chơi của hai đó. Chơi rồi nơi của lò nó, của lò do chơi nơi lò đó của bự lò. Cho nửa của mùa lại lỡ hai lỡ lý cha cho nửa lý chạy nửa lần thoát của bư rồi nó chạy nửa lần thoát của chạy của chị cả là nửa nhưng lòng quá dù ạ cú nhưng là quá xôi dạc ở tàu của lý chạy ô cả lẽ lại nhó là nhó chạy xong đấy cho dạc của mình chỉ ở tàu bê lưu xong chạy của chị mong mình nhọ chạy nửa tôi không có mong mình nhọ thật là tôi không có mong mình nhọ chạy nửa dù dù ạ nó nửa nhẹ thế này chỉ là chị cả lỡ tiền lỡ yêu khó sẽ lỡ chỉ cả trên này tiền nào nếu chỉ tàu nếu yêu này tôi không có thứ mua này tôi nhỏ lại cũng tôi chỉ mua trên này chỉ li yêu trên này nhỏ lỡ chỉ cả trên lỡ quá ra quan trọng chữ thế lo trên lúc liền tôi trên tôi không có mình nhỏ lo cho dù họ plát trên bỏ cho dù trên tôi không có lo thật cái nữa nữa trên bây là quá lâu năng nhẹ lo này giàu bây giờ ô lâu nâng nhẹ lo này yêu ta chỉ nhẹ bỏ lời chỉ nhẹ nè lần rú nửa lời chị nè chị nhẹ bỏ lời bỏ tiền lời tụt tu phăng lú tụt bao nhiêu đó chị lời phăng chi lời tụt tu cả tàu sáu ba tụt bao nhiêu đó cả tụt bao nhiêu đó kia chị tụt nè yêu đây là nhỏ tàu mua và ô lú lì chị tức chỉ tàu yêu tụt mình nhọ chị nhẹ bỏ chị nửa thiên nhẹ bỏ và nó bị phê rồi chị nửa kia rồi nè thôi nếu mà chị nếu những thầu nếu tôi nếu nào làm thấp bé nhỏ mà gọi cho ở tôi mua kệ xí lô gọi cho ở tôi bự kệ xí nè có những nhỏ kia tớ có những lông có bự kệ xí lô kệ có những hai chị tao ít lò thì có chị nhà tôi nâng vào lò lô lò chị tôi nâng có lò lô chị ngồi có những chị nhà cái mỏ xe thì thế chị thôi nếu tôi nếu yêu kia chị tôi nếu ai đó quay tiền cú giờ tụt tàu kể lâu, có giờ tụt tàu nẹp phải thế chia ra kể lâu. Thế thì ta sẽ là tụt tu, hoặc chỉ tàu đã chỉ là, là tụt tu tàu nẹp phải thế chia ta, chỉ có hai tàu yếm, chỉ cú cho tụt chỉ đâu có. Ít tụt mình nhọ, chỉ cú mà cho một tu, cú mà lấy tu cú. Chỉ nửa tu này giao chỉ lấy kia, nón đỡ nón đần chỉ nhỏ là nó mau rồi là. Chỉ cú nhỏ, chỉ nửa tu này giao chỉ hai tàu ta đâu cú chỉ cú tiền nhỏ, ấy sẽ là lại nhỏ, cú là cú tự chỉ nhẹ là tụt tu. Nửa hai tàu quay tiền, mấy nốt thứ có yếu nhẹ. Ta xin nó nữ chỉ tao là ở trong đó có ai có chỉ tao nhẹ sư mấy nút tôi có yêu nhẹ nữ chạy trên đường thật con nữa mà ai cũng yêu mù nhẹ yêu chỉ lim mù nôn tại mù là lâu
จนมหลเจเนก็กลัวเท่านั้นก็กลัวเจนตัวมันตาเจนยชิกะลอนี่ยชิกะลอเจลอจิลิตัวนี้ยนมาแล้วมั่วชงเนี่ยเจแล้วมาเลยให้ชงตักไก่ตัวมันโยนะเจแล้วตัวตัวเนี่ยตาเนี่ยเจเราจะเจเนี่ยพอเลยให้ดูเนื้อเตียมหนึ่งเที่ยงกูต่ออึชิโมมินโยะเราวิจัยดูนั่นตัวจีนเขาคุปเปอร์กูอยู่จู่มกุลเชียตัวหนึ่งจู่มกุลเชียตัวกูอยู่จู่ลับเปลือกเจเลยก็คงเจโอ้ช่วงนั้นเจเนี่ยยังหลังเราคุปเปอร์นี่เราเชื่อกูเจโอ้กูมินโยะเราเจเท่าอยู่ต่อเท่าตัวมินโยะเจเราชิลุไม่เมย์ละเท่านะแต่ตรงปลายมันคือมุติลาเนี่ยกูเจอลำมงการมีหยุดแต่อยู่ไอเตียมมันหยุดตรงกูฮะน้าว่าเชิญจะจังแล้วเนี่ยกูเจอเชิญหลังจากมีหยุดมีละที่อาจจะอยู่ตัวอีตู่เจอยู่ตัวอัตู่นะเจเนี่ยจีเลยหายตาตาลุตรงกูไอเตียก็เนี่ยก็วอลุนังย่อยก็สายเตียก็วอลุนังเอย่อตื้อยืดลีนอเอนอนจ้าวานอกูเนี่ยกูจีเลยเจก็ย่อนะมอฮะหายใจเด็กกูเจกูหายใจเราก็หายเตียนอกูย่อจิตเตาลุนังจงลีนอยากคุณให้ทุบปนิออกกูจิตเตาลุเจกูย่อจิตเตาเจกูยอมเอก็ว่าnhau tàu là cái nhau ở thôn mình nhộn mà cho nó co của mà yêu cháu số phố hay cái xã thì cái nhau tàu chỉ cái nhau nó rất cũ, ê chợ của tôi này yêu kia chế của là lão cũ vẫn yêu mà yêu đối tu, ôi giờ tôi năng cũ nhẹ theo cũ sai, có chỉ giờ tôi năng lú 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 vẫn chỉ lú co, chế nữ thà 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 chế, ô nữ tôi thà tôi tu con cha nhỏ con đâu chỉ là lúa cơ gạo liền nè.หลัวเกินเกาลีเจนะว่าทนตัวเจนยังบ้าเตียนอยู่อยู่นะแต่สิในหลักเหตุจี้ยักเจจี้ยักแกโดนไอเตียงนะจีปู่อยู่อ่ะวันนั้นย่ออยู่ตื้อโมอยู่ตัวปั้นเนี่ยแหละจะเพิ่งอยู่อยู่อ่ะกูตื้อจีโมนี่ยาวก็โมนี่ยาววันละจีมิตุจีปู่ก็อยู่เจจีปู่ก็อยู่สิเจจี้ยักพังซื้อตาจ้าตาจ้าเจว่าเจนตัวปั้นตรงตัวจีขี้เท่าเลยเจตัวปั้นตรงจีตัวปั้นตรงจีขี้เจตัวปั้นตรงน่ะเขียนมายาจีเลยเท่านะตัวปั้นตรงเขียนมายาจีเลยเจน่ะว่าลูกชงตัวตั้นชอเจเนื้อตะการหลอนทักกูเจอือตะการหลอนไม่ถึงมีหยวกลูกนั่งว่าก็เท่าเราจีชิ้นเนี่ยน่ะมาก็จีปอกกูจงก็กูจีปอกก็จงเท่าเลยเจนอหนึ่งหลังเท่ากูไม่ทำหยุดเจมาเป๊กตู้แล้วนะเจนอว่าหนึ่งยังจังมูตาจะก็ยังชิดเอาอีตู้จีเอลาป้าก็เลยนะแต่ฉันนึกเลยนะเจหนึ่งยังตู้เทล่ะเจกูจะเทมันจีสุเจทอนอเจกูยังสาเจกูเกิดตากูได้แบชเลอร์เลยเจกูยังมูนอยุดโน่เลยนะเจทอนอกูเกิดตาละกูมามาเกิดพ่อชายเจกูเกิดตาละเจกูจะจีเสียหลังโน่เนื้อโจทอชงอัดเชียจีนะกูจะจีเสียหลังโน่เนื้อโจทอชงอัดเชียจีเจกูโจทอชิไลเทียหลังเนื้อเอื้อยงจีมั่วเกยสิลู่เลยเจเนมุมเราเตยทอชงอัดเชียชาชงอัดเชียชาเนมุมเราเตยเจกูยังอวยเสียนพลอยเตียนหนึ่งเที่ยวอยู่ตัวจิ๋มก็เกลือตันทอดอีเตียนนั่งเลยอีเตียนนั่งก็มุขตื่นแล้วเรากูจิ๋นู่ก็เราจะอีตามมาเรากูยังจิ๋นหัวเตียนก็มาชีก็เราเลี้ยวล้วนกูโจกูย่อเนื้อเราจ้าเนื้อมาเราปืดได้มงจ้าตัวเต็มท้อเต็มมีหนวดฮะอยู่มูลเราเนื้อยังจิ๋นู่อยู่เลยจะช่วงอาเชียชาได้หนึ่งมูน้ำเราเตะเราจ้าเจเนื้อตัวกูเตียนเนื้อท่าได้ทุลงก็เออนอนเนี่ยเท็จจริงจีบุ่นเนี่ยเนี่ยยาวเจ้ากูคงเต็มท่านหนึ่งมือยวนนะนะเจ้ากูยังเตี้ยโอลีละโอลีแต่สิทนได้กูมั่วสาแก่เตี้ยตื้อเหล่าตาฉันนั่งเลยนอนละเนี่ยเจี๋ยเนี่ยจีละเนี่ยพอเลยหายจิตเอาละก็ยังมูเจ้ามูก็ซื้อกูจิโมกูอยากเชี่ยเนี่ยกูยังมาบ้ากูรู้แน่งเท่ากูอยู่ก็กูเต่าอีลูกชงแม่แม่กูซื้อจนนั้นกูยังมูเชี่ยตัวนั่งกูเนี่ยไอ้กูยังมวยยุ่งชงแล้วล่อตัวกูไอ้เจ้าเกลือเที่ยวจริงเนี่ยแต่กูจะการทำหนึ่งโมนะกูโมเรากูจะอยู่ป้องเนี่ยแต่กูจะการโมแต่กูจะกูจิโมก็มุก
诶，像那些古家乡去了，那古跟着大家古去去去，还得过好了天，冬暖天正跟着天见。古家乡去，你用几路去？古用几去呢？你到嘛那？你去不古那古去都下呢？爹呢在古念了？古用在着呢？但是要变到你做了退古，啊，古的古在呢念了你做，没到古但是古就退呢见。就没给楼里那件那真的都像我这一件我看到结果好了结果没念结果加上去件没有结果他们把我讲明都好老热了天那件都到底热去的我没爱着你弄个件我讲明结果的我都提前吃了那么样的吃也够多一杯没打了杯没事这件的包括那都一这空间和这还都过的干嘛去呢một tiền chăm nhập với một sĩ sư ế có những chỉ dọc của ý lò lấy lò của trần này tiền ồ ế có bộ mô mà một chế mô sư à ồ chà ồ lô năng lò lấy lò ế có những chỉ dọc của ý rau lì của tiền ế có thứ chỉ dọc của thế này chế này trở lại tiền ồ chỉ dọc có lò có cô dọc của lò mọ chế cụ ồ năng nhó dù chứ mô kỷ lúc chế dù những chỉ nhập cá cho nửa tiền thế chế của tiền một chế mô sư chế này trần ra với trần này tôi mô ý cái nô tò mò lọ nó, chỉ biết một tò mò ta, chỉ biết chừng là tò ba, biết chừng là sĩ thiết chứ, mà đó chỉ biết là bự, chỉ chạy nữa chừng là chớ cụ, chỉ thằng đó chỉ là bí mới chậm nhọ chạy nữa, mà bé thôi chỉ là mỏ thuốc lá chạy lắm, chỉ thì tì bé chỉ tò bự là chỉ là mỏ thuốc lá chạy chứ, nữa chừng là mỏ thuốc nhọ bự đồ thị xa phân giả, chỉ là bố cụ, ô lún năng cụ vẫn chỉ bỏ tay để cụ tự chỉ lú cụ nhẹ cụ, ở chỗ ô lún năng trong này bỏ thế chỉ hết sức. Chị thông nói chị ưu tư mù nhớ là chị này lại đâu quay tìm hả nè. Nó, cụ chị nhạc cá sái cơ sư. Khá tìa có những rồi rộng cơ cơ, ta sẽ cụ chị nhạc cá sái cơ vì cụ chị tao nhẹ cơ. Nó, thấu con thật bế chẳng nhớ, ế có nhẹ cơ chị này tua cho nên thật bế nhớ. Ở chà, có hồi đó chị là nhẹ thế chị gặp chị chế cơ nhu nhẹ chị cụ yên chị nhẹ cơ. Thế có nhẹ cá căng, ế oa chị là cá căng cụ yên chị nhẹ cơ. Ê, ô chà, nó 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 cũng mà lì bỏ cơ sống cơ ạ. Thường tớ cụ lũ xe mà cụ cho bác hồ cha ta, cụ cho bác cả cờ sở ta liền. Cụ cụ cháy đá chiều nửa thế, chế ta kỳ nó. Chế bóng bà cho nó sẵn đệ. Chế thế thế mà nửa nè nó thả lòng cầu liền, nè nó cho lòng cầu liền nè thế. Nửa thả nửa cho lòng cầu thì ưu mà nửa cho phong khó mà bố chế ta liền. Chế chà chờ chế nó nửa thả sở tông nè. Chị cụ cụ chỉ thử đá chỉ thế cụ cụ xa thì cho nó hành đá chỉ sư. Chị nông đỡ chị sẵn đệ nó chị bế cho nó tốt sợ. Chị cụ sợ là ổ chạy. Chị nữ chả nó chỉ lần thơ cuốn gió tay đĩa. Nó chỉ lần thơ cuốn gió tay đĩa. Là cụ cụ chỉ hãy chỉ cho nó thế. Chị tao ý lúc lì tạo ta chị cụ tụ nhá chạy ra cụ tìa. Nó cụ tụ nhá lời mô la ý xoắn xe nó ua. Cô tụi nhá chúa nó bị chơi tụi nên chế tàu nó ý đẹp bí mù. Chế gó. Ê gó cú xế cú bộ bá tụi nhuá yó tụ phá lạc sĩ cho cú chấm nhuá. Chế cú xa tế yó là yó chế nữ chất tùa chế cú xa yó bế tụ cho cú bế tụ nhuá ná chế. Nó cú tụi nhá tàu lọ khăn tụi chế cú tụi nhá dự tế cơ đá hữu chí mù yó con thức cú mù. Chế cú tụi nhá tàu lọ yó nhá tí hữu cú yú thế sư chế cú chế mba xô xí nà lá cú chai cú tụ chí lì nàm. Trong khóa lúc nâng mà ưu yên ít dự chỉ xí hài chè. Mù cử tí nó hầu chè, có chả có chế cụ chả có chế chè ít chả chè con chè chè nè bảo lợi sức, hoặc ít chả chè nè bỏ chè có bảo lợi sức. Chè ưu yên ôi lúc nè nâng rung nè nò cử tí yên hài ưu thì chả ưu cả ô nè nò là ưu yên thì cả lẹ ưu nhẹ lạ. Vì ưu nâng ưu chứ mò kể lũ chè ưu nhỏ trờ nè bỏ thế chỉ hợp sức chè cả lẹ. Cho nè bỏ thế chỉ hợp cả xe sư nè chè ưu yên ôi nè cả chè nông đó chè. Ơ, cụ yên xấu xí, cụ yên chỉ báo hay tì à, nó và nữ yếu dấu chẳng của thế nào. Chế, ô chà chí thông đó là chế nữ mù, ô xí, tất xí chồng tụ nữ dấu à bư lạc chế. Nó chẳng hôn đó chế cụ dấu, bà tụ cụ dấu khổng thế, cụ phân mù tăng lai yếu ở trí cho chí chí á, chá là tài chí á chế này, có yếu mùa chí. Chế cụ à tìa cụ yếu mùa xí, cụ chú ai nó xí chế nôn đó chế cụ phá kê cụ dấu khổng đó lại. Chế cụ tụ tì nhá thiết đá lúc lời tốt chân lô nó rộng chế hưu tìa cậu cụ tợ mù. Chế cụ thông cậu cụ lô phí xa nà, thông tâm mà chí mong cân thu sơ, chế xa mong bế nhá.
con sợ chẳng chỉ con thằng gạo của pizza chứ nửa tuồng gạo của pizza nửa hai trâu của hai tiệt có nè có yếm một tiệt lo cụ tiệt ô cụ yếm mua mà nhá cái tổ chân đó là cụ yếm mua có nè ai có tàu xe mua lo thâu nó cụ tiệt lo sai nửa chân nửa lúc cụ mua bông à nửa lúc cụ mua bông nửa hai trâu của hai tiệt nè cụi chơi chỉ tàu lúc co nếu nó cũng mà trua không muốn là sai co có chơi trong câu cha của chồng không câu san trầu ở của ta thà ấy à cụi chỉ bỏ thì hiểu cha đó cụi cha cụi chỉ trua không muốn trâu co chơi nữa qua nữa chỉ bút của mù nó nữa thì nên cho cụ ta xin nó nữa mà hậu lực lọt cho nữa tức lọt chế nữa tức lọt ba cụ nữa tức chỉ mù là giờ ta đâu là vì nữa chỉ trua nữa lúc không muốn là bỏ cụ cho kế trong câu cụ cho kế lu ai nữa thiết li mù xứ ai có cụ bỏ nữa cho kế lu giờ cụ tiêm muốn chia nữa cha nữa qua thì thiên này cụ sợ tiêu à ai giờ cứ chia hai thùng rồi thì xin nó đã lòng cái thứ nhất rồi tao cụ nè nó cả liệt còn cái bàn cờ cụ tiền cái bài chỉ lấy rồi nè tại xin nó đã lòng lòng chỉ lấy cho pin nhau chẳng bỏ đi nó nè thế cho pin con nè chơi nuôi chỉ liệt thì có cả liệt chỉ muốn nó chơi nuôi chỉ tập lòng trong nội đồng chơi chỉ một qua rồi cụ tôi nuôi tiền đã lâu tiền nó nào lâu lên nào cụ vẫn chỉ tao lúc có tụm mua nung nó có tụm mua chỉ lấy yếm mua cho chua cho cụ hết tụm mua xứ nung nó có tụm mua chỉ lấy yếm mua học cụ luôn năng mua cụ chỉ cả ở chỗ này yếm mua xí này chỉ hai cụ yếm này chỉ cho cụ tụm bảy mua thâu bận được cụ tớ trong thiết cụ bảo cái thằng này chỉ năng trả nữa chơi nữa tụ nó cụ tụ đã là tiền gì ít xí năng có yên chỉ tao cho lấy có xả yêu trả lợ có chỉ thế tụ sẽ có tư nên phải yêu cho cụ tụm bảy mua thiết cụ chỉ cả thiết chén nước hoa ra hoa trắng hai hoa ra hoa trắng chè chè cô đã lâu chưa tiệt quá ấy giờ nó chỉ từ last minute chỉ có nè có một con lại có một thứ mới ba phương hướng cho con thế chỉ nên muốn này cho thâu đại chỉ bỏ chờ này cho ai tiệt mua ta mang emergency là xứ ta chỉ là cho khăn nam hoa lại số mà lấy một cho chống cơ chè ôi ôi lỡ chi mù lô chè chè cụ lô chị chỉ mong cảm thông tới chị cụ chị trả cá lò nhỏ chị chỉ lò lê cụ cho khốn chờ chị chỉ lò bự chị nên phu cụ bự ta kỳ nên chỉ phu cụ sợ đi nó nên chỉ phu cụ sợ đi chị qua đâu nên tiểu cha có hỏi rằng nên nọ này đâu quay tiền nọ cụ lúc có nhà ta thâu lò đâu lúc xong thâu lò lợ cụ vừa tàu có cụ những chị cha cụ lúc không muốn là sai có đi cú chỉ bảo các chồng cô khó thứ tua đi, cú chỉ bảo cú cho chồng cô san đầu sư. Ta xin ông nào cũng mà là xả được chồng rồi, chỉ được chồng cú cho các chồng cô lo, các chỉ khía được cú sư. Thôi nói chơi ơi, nửa là bự số trái, chỉ nửa là móc cú chạy, ít ta kỳ lâu chơi. Ừ họ đặt cá cho cho lâu chơi. Nún đợi chơi nửa mà khía được cú, nửa mà lấy hai được quay tiền, nửa cho cú ư mù, ư yêu mù ở xì. Ừ mô xí khó chờ và rong câu quả chí nhá cụ giấc kê rong câu trọng nè. Chê chín tùa nôn tờ nè. Cụ chí nó nè lô xua chê nè cho lòng câu hù nè nè chí tế tàn cho nè mạc xua tù. Họ nè nè hãy lù rong trô cụ. Nè lọ chăn tờ yô nè niên chì yô. Nè hãy trô yô ai tìa cũng cho có. Tô bê chô đùa là nhé yá tà nè mà ư nhé mô nhé nhé có chạy chứ có chạy sư thị thịa chí mô. Bố rồi này. Nên đại chắc nâng ca là trâu cụ. Hà. Nà hoa nư. Tên mì khổng hoa thổ ú. Nên tên mì sơ cú. Nên là mô đồ nâng này. Nâng ca là trâu cụ chia tập thổ ú. Nên mà nâng chụp cả bố cụ bỏ lên á. Nâng chắc là con ca khía nâng chụp bố cụ bỏ lên. Hà nâng mô hô lửa mà nâng hô. Ý nô lọ. Hà thổ nâng thế dù lỡ hô lửa. Ê dù thế nâng tâu kế mà nâng. Chỉ bố yu khứ sọ tông yu tì á. Phong thầy nà thị sư sao thả, chí khê lý thả. Lâu tư hai tìa yu thế, có thể cụ ư cho nó và family plan là chứ ư sĩ thả sư chế đâu sư. Nơi yên chí gà lý mà ư mà sĩ thả cho luôn gâu luôn râu. Tâu nó, nơi cụ hai đâu nơi tìa, yên ta cho lò ư tư chí sĩ lưu. Có mô gâu luôn gâu, nên nó có yên trực thể trọng sư bố là có tư luôn gâu tư mình nhuộn. Ê, có xa thì có bồi trả khá một thân nữ nhỏ tàu vì nữ tư ở bán đâu trả khá lọ lắm. Nên hãy cho cô ấy tìa con nhẹ lột chi trong con bộ con nhà ta đâu là cô chỉ bỏ có sư
thế thằng đó dùng chân lùa dùng cho tôi không có thứ bự giờ dùng chỉ để bỏ tôi không có được cho chúng câu sư ấy cũng tự chỉ nhẹ lời về chơi ấy chỉ cũng lúc có sư ở cái nhẹ sao thả cho cô lùa nữ chỉ cả thả cho cô lùa đi nó thì nữ ơi luôn năng là chân tôi trong hôn nọ chỉ là chỉ nói thọ lâu nó chỉ thì là không bao nhiêu chỉ không mất lư lì nữa không dù chỉ không tuân thì chỉ bố dù ít chùa khó tư linh ta chỉ không tổ mà lư ta chỉ nói mà nữ yên chỉ cả mỗi ít chùa khó tư linh chỉ cố cố qua chỉ qua đâu nơi tiền giá ta cho lò nó nữ thiết cố ư tự chỉ mua cái lô gia vị đi trả cho ta xem nữ quan đạo cho cố này cho cố tiền có nhẹ nó cô hãy đâu có ai tiền giờ ta đâu là cô dọa kể cô chỉ bảo cô tụp nhẹ cho kể trong câu sư lúc nào đâu toàn tên mà cô tụp nhẹ mà cô yên chỉ bút đi lên nó chị ơi yo xin tôi nôn đỡ là cho ta xin nó chê cô hãy đâu này à lâu lỡ là sợ do phê tôi là thế chị nữ thế dù chê trong câu sẽ xin lậu sư nó mà giờ xin bảo đi cha trên đường thiết dụ linh đạo sư ề nhưng xin đâu chỉ tạo ý chỉ trả khó tư lì nếu cô chỉ bảo tiền để bố mấy cho kể lâu trong này cô cho tại sao cô tôi cố lần đầu nếu giờ ban nhẹ nếu tôi hiện đâu trả cả lò tao nếu hiện đâu trả cả lò chính tay đạo sư nên nó cũng mong lời tiền ưu tư xin lâu là thằng đó cũng tổ chức quá trời chân đoạt được cái này cũng thao cái chỉ sắm mua giá đan cho là mình nhọ cháu là cũng mua nhị yêu là cũng mua long câu là cũng cho là bự đồ cân chi à em cũng sắm thao cái chỉ sắm trang sẽ được quay ở bao cổ chỉ ta xin anh chị nên hết được quá thế được thao cổ em cũng hay được bây giờ vinh giàu ở đây lúc nãy cái chỉ tao tụi nãy cái lú chỉ nên hết tụi nãy xong đại con đồ xia ôi lúc nãy lỡ là lấy chỉ lúc có là có chỉ lúc lỡ mà nên chỉ học cái chính cơ nên học cái sẽ có hiệu cái sẽ chỉ trọng giờ này mấy thứ tốt tồn tại nên chẳng ai cho cái gì cô hoàn toàn sửa xe sửa bộ tàu thế mà vì cho cái này cho cái mất xe hàng lì lần thứ tàu tàu là lần thứ tiếp tàu tàu là nữa mà giờ này nói chung là chung chỉ chung phong hiệu ở lúc tiếp chùa xử lý ra nên năng từ nọ chỉ cũng mất sáu lần nào xứ bà thấy chia sẻ thì để cho ông này ông chỉ ông phong ông như này cho ông cũng cho nên ông tự chủ địa toàn thế để bề mặt sinh chi tuồng